Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба аԥхьа днеит Џьонуа имҩаду аҿы. Араҟа ақәа злацо атрубақәа рыҵаҵара иаҿуп. Аҟәатәи аӡыканал аиҳабы Даур Пачкориа ақалақь ахада иеиҳәеит аусурақәа шцо, проблемас ирызцәырҵуа атәы. Ари амҩаду аҿы иҵарҵоит еиуеиԥшым адиаметр змоу атрубақәа. Амшын иазааигәахацыԥхьаӡа адиаметр еиҳартәуеит. Гәлиа имҩаду аҿы 1150 метра аколлекторқәа ԥсахтәуп, диаметрла 200, 315, 500 миллиметр иҟоу рыла. Иҟоуп атруба анышьҭарҵо, уаанӡа иҵоу акоммуникациақәа анырԥырхагахо, иаагозар аҭел цәаҳәақәа ахьышьҭоу. Беслан Ешба иҳәеит, егьырҭ аусбарҭақәеи дареи аимадара бзиа рыбжьазар шакәу аус арццакразы. Иара агәра идыргеит ус ишыҟоу. Акоммуналтә усбарҭа адепартамент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Руслан Аҩӡба иҳәеит ақалақь аҿы аӡы ахьцо аколлекторқәа зегьы шажәыз, уи анаҩсгьы анхацәа аканализациа аӡымҩангагақәа иахьрыларҵаз шыҟоу, уи зегьы аҭагылазаашьа шарцәгьоу. Уажә ицо аусурақәа анымҩаԥыргалак ашьҭахь аколлектор аусура азҵаара акыр шықәса иӡбахоит. Абазинская амҩаду аҿы аӡышьҭра рыцқьара иахьалагаз ишеигәырӷьо атәы рҳәоит араҟа инхо ауааԥсыра. Дара иазгәарҭоит уахынла ақәаура иалагар ишызмыцәо, аӡы рыҵалар ҳәа ишәаны. Как начинается дождь, мы не спим, мы ждём, что вот сейчас нас затопит. Потому что корни всё, вот вы сами видели, корни всё забивают через каждый год. Но этим деревьям, ну, больше 100 лет, наверное. И дупло гнилое, и внутри всё гнилое. Но корни, видите, какие большие. И под дом идут, и дом снутри у нас трещины. Вы знаете, вот сильные ливни были, вот всё время у окна и боишься, вдруг вот сейчас мы все здесь утонем. Не только мы тонем, тонет весь район. Я считаю, что эти деревья, может, вместо этих деревьев красивые городские деревья посадить, чтобы корни шли поверху, они в любом случае найдут лазейку и Аекологиатә маҵзура аиҳабы Савели Ҷаҭанаа иҳәеит аусурақәа ахьцо Абазинская амҩаду аҿы аҵлақәа рҭагылазаашьа аекспертцәа шахәаԥшыз, уи анаҩсгьы ақалақь ахада иҟаиҵаз аҳәарала, иара ихаҭа днеин ибеит аҭагылазаашьа. Беслан Ешба иҳәеит, иахьынӡауа аҵлақәа шаанрыжьуа, иахьамуа иқәырго рҭыԥан даҽа ҵлақәак шеиҭарҳауа. Савели Ҷаҭанаа иҳәеит уаанӡа иԥҟатәыз аҵлақәагьы шыҟоу, аха конкретла ҵлацыԥхьаӡа аҭагылазаашьа гәаҭан ишазнеиуа. Експертцәа ыҟан, иахәаԥшит, саргьы сааит, сахәаԥшит. Ара ижәбарҭоуп, ахыб анахырхуаз адацқәа шыԥҵәоу, мамзаргьы адацқәа аԥҟара шрықәшәо. Дара аҵлақәа рықәра, ари атәы уҳәозар, ари игәаҩоуп, уажәаԥхьагьы иԥсахтәыз акакәын. Аха абри аргыларақәеи аусмҩаԥгатәқәеи инарыгӡо инашьашәаланы, аекологиа ахеилак аҿы иҳамоу агәаанагарақәа инарықәыршәаны аҵлақәа конкретно ҵлацыԥхьаӡа иазнеитәуп. Еиқәырхатәу, иаҳзеиқәырхо еиқәырхатәуп, иаҳзеиқәырмырхо аусура априоритет аҭаны, иаԥхара азин раҳҭартә абас аҭагылазаашьа шьақәгылоуп. Арҭ даргьы иргәаԥханы акәӡам ари шыҟарҵо. Ара ижәдыруеит, ақәа анаулак ақалақь ақәа аӡы хыҵны, абри аколлекторқәа аус ахьырмоу аҟынтәи. Аӡсарҭа амаӡам. Убри аҟынтә абарҭ зегьы неиҿыбааны иҟаҵаны, иахьа ҵлак ԥырҟар, егьанагарым ҳәа сгәы иаанагоит абри аус ашьақәыргылара азыҳәан, ааи. Аха Автандил Сурманиӡе иҳәеит, аинвестпрограмма ала маҷк ихьшәаны аԥара шоушьҭыз, уи азы аусурақәа ирласны изрылымгеит, аха уажәшьҭарнахыс изҵахо ҳәа акы шыҟамло азгәеиҭеит. Иҳәеит, ақалақь ахадараҿы ауаа ауадаҩрақәа шрызцәырҵуа шеилыркаауа, аха аусурақәа рышьҭахь амҩақәа ԥшӡаӡа ишыҟало. Зехьынџьара аусмҩаԥгатәқәа ҳрылагеит, абри атрубақәа ракәын ҳаззыԥшыз, иҩназ, аԥара ирызҭалаз ала атрубақәа аарган, иахьа аусурақәа ирылагеит зехьынџьара. Ишыжәбо еиԥш, ара акәамаҵамақәа рацәаны иамоуп, аҵлақәа, нас ауаа абизнес ахьаҟарҵоз аларёк ҳәа изышьҭақәоу убырҭ ргыланы ирымоуп. Ари ижәбоит анаҵәҟьа, нас адацқәа иара аӡә иаауагь злаауагь уамашәа убартә иоуп. Аусқәа шцо ала, нас ари аинвестпрограммала иалагеит аԥхьа аурыс иԥарала, ара нас ҳақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар хәыҷык аҭагылазаашьа ҳарцәгьазар ауеит, аха уаҳа ԥсыхәа амаӡам, иахьа абри абас ахы инаркны аҵыхәанӡа ианаҟаҳамҵа ҳазҿу, ари аӡәгьы ҳзаҟаиҵаӡом, аҭамзаара ҟаҳҵоит, хәыҷӡак ачҳара аҭахуп, иаарласны ари аливневка ҳәа изышьҭоу атруба аҵаҵара ҳаҿуп, иахьа убри ҳаналгалак ашьҭахь, акатран ҳәа изыхьӡу ақәҵара ҳалагоит, амҩақәа ԥшӡаӡа иҟалоит, ишаҳҳәаз еиԥш. Ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит аусурақәа рымҽхак шыҭбаау, уажәазы аматериалқәа рыла апроблема шыҟам азгәеиҭеит. Иҳәеит убас акоммуникациақәа зегьы зну ахсаала ахьыҟамыз апроблемақәа шцәырҵуа, аха урҭ оперативла ишаԥырхуа. Беслан Ешба иазгәеиҭеит уажәтәи аусурақәа еиҳарак Аҟәа ақалақь анаплакқәа ишымҩаԥырго. Аус арццакразы Абазинская мҩаду аҿы аусурақәа ирыдыԥхьалан асубподриадтә организациа, аха урҭгьы ахылаԥшра рырҭоит Аҟәа ақалақь аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Ақалақь ахада иҳәеит урҭ рҿаԥхьа адҵаны ишықәгылоу сентиабр нҵәаанӡа аусурақәа рхыркәшара. Мадина Абганба, Алексеи Агәхаа, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.